kutwikiriza tureebe. Jajja, nibagira ngu omugurusi oine eminekye niwe aine abaijukuru. Niinyenda kureeba okwo ku haraabe harigireyo akahogo ahabw'abo abamubugaine, beitu n'okugaaniira nawe ebe eri enshonga nkuru munonga. Tureebire ba Tamale Mirundi Junior, twareeba ba Kasuku, twareeba baahi, boona bari aho bateekami nk'eteija okugaaniira na Jajja. Ka tureebe amakuru aga okuruga ahari Kisozi, Kisozi Farm, ebintu oku bitambwire n'abaana oku bagaaniire. Ogu ka Jack Ruhanga. Ka tubareebe oku bagaaniire. Museveni n'abavubuka abakolera ku mikutu emigatta bantu eyatumibwa Jazz with Jajja ebadde mu maka ga Pulezidenti e Kisozi mu Gomba ng'ekubiriziddwa muwala we Natasha Karugire. Mu lukungaana luno abamu ku bavubuka baweereddwa omukisa okubaako ebibuuzo n'obubaka bwe batuusa eri Pulezidenti nga Tamale Mirundi Junior amusabye okulonda abavubuka akole nabo abakadde abawummuze ekintu Pulezidenti ky'akkiriza wabula N'awabula nti okubeera omuvubuka tekimala kufuula muntu wa nsa naddala mu by'obukulembeze. His Excellency we pray in the next government you give more positions of authority to young people. Don't confuse biology with ideology. You may be young but, but lost in terms of what to do. Pulezidenti abategeeza nti kino abaddenga akikola ng'abajjukizza ekiseera mwe yalondera Evelyn Anite minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bamusigansimbi. If for instance you see people like Anite, Evelyn Anite, I appointed her when she was in her 20s. So you, I will appoint them, I have no problem. But what you should be careful about, don't avoid your responsibility. Abalala okuli Isaac Daniel Katende amanyiddwa nga Kasuku basabye Pulezidenti okubakwatirako basobole okwekulaakulanya. Beetaaga balabe nti gavumenti ebawagira kuba nabo balina ebintu bye bakola oba ate bye bayinza okukola okwongerayo obubaka bwa gavumenti. Pulezidenti asuubizza okuteeka 5000 mu kittavu ky'abavubuka bano abakozesa omutimbagano abaakazibwako erya Content Creators okusobola okubakwatizaako. So I will support you. I will support you. Tweyanza nnyo ssebo. Kati Are you well organized? Tuli organized, tulina SACCO weeri bulungi nnyo, tulina ekibiina ekitutwala. Ngenda kuteekamu biliyoni 5. Wangi ssebo, linda linda lindako lindako, siwulidde bulungi. Wangi ssebo? Biliyoni 5. Miliyoni? B. Biliyoni. Tweyanziza nnyo ssebo. Agamba nti akizudde ng'abantu bano bakola omulimu gwa maanyi okutumbula ebintu ebikolebwa wano mu Uganda ekireetera akatale k'ebintu byaffe okweyongera nga kya makulu nnyo era omulimu gwabwe gusaanye okuwagirwa. A layer of operators has come up to use the social media, which is an easy way of communication, unlike the radios, the what. So that's useful. So if you have got a group who are doing that, we shall support them. There's no problem at all. Museveni ategeeza nti emabegako amakolero gaateekanga ssente nnyingi mu kulanga ku mikutu gya leediyo ne ttivi naye kati ku nkulaakulana y'omutimbagano okulanga kwafuuka kwangu. The companies will spend money on the TV advertising products, but you have now come in to provide now a service of promotion. Kyokka abasabye okuteeka essira mu kutunda ekifaananyi kya Uganda ekirungi mu mawanga g'ebweru naddala ebyamaguzi bye tulina kisobose okufunira bannansi akatale. Pulezidenti era awabudde abavubuka okwettanira n'okwenyigira mu nteekateeka z'okwekulaakulanya okusinga okudda mu kuwagira ttiimu z'omupiira ez'e Bulaaya. Z'emisolo gya Uganda, budget eyo gyemuwulira obutabalika obutabalika 70, sente zammwe. Ekyo temukifaako, muli mu by'omupiira. Sibaganye kubeera mu by'emipiira, naye mulwane ku busika bwammwe kubanga zino sente zammwe. Agamba nti gavumenti yeereese enteekateeka nnyingi okulaba ng'abantu bejja mu bwavu okuli Emyooga, PDM, Youth Livelihood Program n'endala nnyingi wabula ng'abantu tebazettanidde bulungi. Asabye bannansi okulondoola ssente z'ateeka mu nteekateeka zino kubanga ensimbi za bannansi era ng'anenyeza nnyo abasalawo okusirika nga waliwo ebitatambudde bulungi. Okuzigabanira eyo ne Nibaziteeka mu birala, entambula kiki, nimwe nimusirika. Eyo nsobi. Ku nsonga y'abayimbi okwerumaaluma olw'ensimbi z'abawa okwekulaakulanya, agambye nti wakuteekawo ekitongole nga kikulirwa ye kennyini kubanga akizudde nga buli gwe bawa ssente okuyamba banne azibulankanya. They will tell me what the problem is. Bakwata abayimbi abatali bankizo, abayimbi be basobola okufutyanka abatalina nnyo bizibu. Kati singa tubeera n'ekitongole si kyabayimbi naye kyabakozi bange bokka, ekyo mukiraba mutya? So that ensawo netugiteeka awo, bo tebaganyirwamu, bo bakozi. Akomekkereza agamba nti mu kisanja kino wakulwanagana n'obwavu n'ebbula ly'emirimu kuba azudde nti bitawaanya nnyo Bannayuganda. Tulina okulwanyisa obwavu kubanga obwavu kyekizibu, obwavu n'ebbula ly'emirimu, ebintu bibiri. Kati bwe tunakwata ku kyobwavu, ekiddako kya abaana okusoma, okusomera obwerere mu masomero ga gavumenti. Ye Maama Janet Museveni ategeezezza nti ekikyalemeseza amawanga ga Afirika okukulaakulana be bannansi bennyini okubanga tebagenyumirizaamu nekiviirako n'abamu okugenda emitala w'amayanja gye bafiira nga banoonya ssente. Africans have always been so ashamed of being African. That's why you see many of our young people dying on the seas, trying to go abroad to look for jobs. And you know we have jobs here. Nga tebannatandika kunyumya, pulezidenti yasoose kubalambuza faamu ye era n'abalaga ente z'alunda. Shamshad Nalujja yakusekedde gweno ku lwa Bukedde TV. Okay, bikubaire biti kandi omu nsonga ezo abasigazi babaire nibaha orubazo rwabo omu mukuru w'ihanga. Kandi kikuru muno okurora bundi akamanyiriro ensonga egyo y'abasigazi n'omurimo ogu barakuba nibakora, na muno muno amikutu mugaita abantu, social media, okurora ngu obundi nibamanyisa ihanga ebirikuba nibifa omu maiso, okuranga n'ebindi, nawe nk'oku yakyoleka ngu omurimo gw'amaani ogu bariyo nibakora aho nijja kwahukanaho nawe, na muno muno habwokuba category bakwamba gwamwe y'abanyamakuru mu bwire obw'enyuma aho haine nk'oku yagyetaga omukuru w'ihanga, baitu hati omukaire karakire yamanyirira omurimo gwenyini ogwo abanyamakuru barikuba nibakora omu ihanga okurora bahikya abantu amakuru omu kaire, kandi nawe wenyini yamanyirira omurimo ogwo nk'oku gw'obujunanizibwa. And nothing wrong with that, ahabwokuba kwokuba ekintu otakakijwire gye, omuntu akahika akakumatiza okakijura, what's wrong with it? Mbweshika nindeeba abamwe mbaba batari mu NRM, then later in the mix they come to understand ideologies za NRM, nkarani babakiira ningasha abandi bakaruga omu NRM bakaza.